400-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа рхы аладырхәит онлайн-диктант аҩра. Акомиссиа алахәылацәа даҽазныкгьы ахәыҷқәа ирзеиҭарҳәеит аҳәынҭқарраҿы ахатәы бызшәа иааннакыло аҭыԥ. Ахәыҷы бызшәа ззымдыруа дрыцҳауп. Аԥсҭазаараҿы ижәлар рыҩнуҵҟа дгыланы ииҭаху изымҳәозар, дыбжамҽамоуп. Убри азыҳәан ишәҵала шәхатәы бызшәа. Избанзар, Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҟны хатәы бызшәада иузыргылаӡом. Абызшәа ҳәынҭқаррада ишыҟам еиԥш, аҳәынҭқаррагьы бызшәада изыҟалаӡом. Аамҭала ахыԥхьакра иҟоу аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа авидеоеимадарала ахәыҷқәа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Миха Лакрба иҩымҭа «Ажәа иалымшо егьыҟам» абас ахьӡуп иахьатәи адиктант аҩразы Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Валентина Ҳалбаҭԥҳа иалылхыз атема. Онлаинла ашкол хәыҷқәа дырзаԥхьеит. Изықәгәыӷуаз ҳәынҭқаррак ахь аҳәара ҟанаҵеит, шәҳацхраа ҳәа. Иахьатәи аконкурс иаҵанакит аԥсуа школқәа рҵаҩцәа, аха иҟоуп агәаҳәара зауны адиктант аҩра зҽалазырхәызгьы. Аха дара аконкурс алҵшәақәа рыла аԥхьахә зго ирхыԥхьаӡалахом. Онлаинла адиктант аԥсышәала аҩра хықәкыс иамоуп ҳбызшәа азҿлымҳара аҭара. Хықәкыс зегьы раԥхьаӡа инаргыланы аԥсуа бызшәа аӡыргара. Ҳгәыӷуеит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аԥхьаҟагьы ирыцҵахоит ҳәа, ҳара ҳеиԥш егьырҭ ахырхарҭақәа рылагьы аԥсуа бызшәа иахьа уахьаанеилак иуаҳауа, иара убасгьы ашкол хәыҷқәа рҟыноума, аиҳабыратә абиԥара рҟыноума, иара аусҳәарҭақәа рҟыноума, аԥсуа бызшәа аҷҷаҳәа ирҳәо, иуаҳауа иҟалартә еиԥш. Валентина Ҳалбаҭ лажәақәа рыла, иахьатәи атема машәыршақә иаллымхӡеит, аграмматикатә ҩыра адагьы ихшыҩрҵагоуп аҩымҭа ҳәа азгәалҭеит аспециалист хада. Ианакәзаалак сара атекст аналсхуа, абыс ҵакык змоу, акразҳәаша, иаҳҳәап, ирзымҩӡеит иахьа, аха аҵакы ираҳаит. Аграмматика аганахьала ҳахәаԥшуазар, убраҟа иҟоуп адиалог ҳәа ҳазышьҭоу, ҩбаҟа иԥиоу ажәа ҳәа џьара заҵәык иуԥылоит. Ус иуадаҩу ыҟаӡамызт, избанзар аҳәоуқәа кьаҿын, еилазаашьала грамматикала имариан реиҳараӡак. Ус иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар ахәыҷқәа ҿыц ҳаргьы, даргьы абри ҿыцны иахьа иалаҳгалеит. Аконкурс аҿы иаиааиз аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аҳамҭақәеи рызшахоит аминистрра ахьӡала. Иахьатәи адиктант аихшьаалақәа ҟарҵоит ахәаша аԥҵара 13 рзы. Уи азы ашкол хәыҷқәа русумҭақәа аарышьҭроуп WhatsApp-ла заа ираҳәаз аномерқәа хԥа рахьынтә руак ахь. Онлайн-диктант аҩра еиҿкаан Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа иаԥшьгарала. Аконкурс алҵшәақәа ирызку анҵамҭа шәыдгалахоит ахәаша. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.